Bugün İsveç'teki tanıtımından bu yana takip ettiğimiz ve daha önce Fahir'in Barcelona'da D5 dizel ve T8 hibrit modellerini test etme şansı yakaladığı yeni XC90 ile birlikteyiz. Volvo'nun yeni tasarım anlayışının ilk temsilcisi olan XC90'ın kesinlikle çok etkileyici gözüktüğünü belirterek başlamamda fayda var. Volvo bu araç için her ayrıntı sürüşü daha kolay, daha eğlenceli ve daha az stresli hale getirmek için tasarlandı diyor. Bakalım gerçekten öyle mi? ...13 sene satışta kalan eski nesline göre yeni XC90 çok daha dinamik ve ihtişamlı gözüküyor. Önde ortada konumlandırılmış büyük panjurun ortasında Volvo'nun ikonik oku yer almakta. Ayrıca torun çekici diye adlandırılan bu gündüz farları da çok dikkat çekici gözüküyorlar. XC90 yolda giderken özellikle bu ön tasarımı sayesinde bütün ilgiyi üzerine topluyor ve kendisine çok fazla baktırıyor. Profilden bakıldığında eski neslini fazlasıyla andıran XC90'ın bu geniş cam yüzeyleri iç mekandaki ferahlık hissiyle ilgili fazlasıyla ipuçları veriyor. Alt tarafta yer alan bu krom çıtanın üzerinde aracın donanım seviyesi olan Inscription yazısını da okuyabiliyorsunuz. Ayrıca bence çok havalı olan fakat konfora kötü etki eden bu 21 inçlik jantları da opsiyonel olarak satın alabiliyorsunuz. Bir de aracın arkasını inceleyelim bakalım. XC90'ın arkası önü kadar gösterişli olmasa da sade ve şık bir tasarıma sahip. Tek parça halinde açılan elektrikli bu bagaj kapağının yanlarında bulunan yukarıdan aşağı inen led farlar da oldukça dinamik gözüküyor. Standart olarak sunulan elektrikli bagaj kapağı dokunmadan da açılabildiği gibi arkasında 7 kişilik oturma kapasitesi olmasına rağmen gayet geniş bir yükleme alanı sunuyor. Üçüncü koltuklar açıkken bile selefine göre yaklaşık %60 daha fazla olan bu alan çoğu hatchback modelde olan bagaj kapasitesine neredeyse eşit. 7 koltuk açıkken 310 litre olan bagaj hacmi 3. sıra koltuklar yatırıldığında 705 litreye, orta sıra koltuklarda yatırıldığında tam 1947 litrelik devasa bir hacme ulaşıyor. Hadi şimdi gelin sırasıyla 3. ve 2. sıradaki koltukların yaşam alanlarını beraber değerlendirelim. Arka koltukların öne ve ileriye doğru bu şekilde kayması sayesinde çok zorlanmadan 3. sıraya geçilebiliyor. Benim boyumda aynı Fahir gibi 1.78. Burada çok zorlanmadan oturabildiğimi söyleyebilirim. Fakat benden daha uzun boylu kişiler burada biraz zorlanacaklardır. Ama çok uzun mesafe olmadığı sürece çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Burada oturan yolcular için bile bence yeteri kadar saklama gözü sunulmuş durumda. Bu ortada ufak bir göz, yanda kapaklı bir göz ve burada da bir bardaklık bulunuyor. Aynı zamanda en arka sırada havalandırmanın da olması çok büyük bir avantaj. Hadi bir de ön sıraya bakalım. Sürücü koltuğu benim ideal sürüş pozisyonuma göre ayarlı ve burada da yeteri kadar diz mesafesi ve baş mesafesi bulunmakta. Kol dayamayı açtığımızda burada yine bir bardaklık ve yanlarda da yine genişçe boşluklar, saklama gözleri mevcut. Bizim aracımızda arka bölge klima var. O nedenle burada arka bölge klimanın ayarları bulunmakta. Arka bölge klima opsiyonu olmayan araçlarda ise burada yine ufak bir saklama gözü bulunuyor. Şimdi sıra bence bu aracın en keyifli bölümünde. Hadi hep beraber ön bölgeyi inceleyelim. Evet, sıra geldi en keyifli yere. Sürüşe başlamadan önce biraz da bu bölümden bahsetmek istiyorum. Oldukça şık bir tasarıma sahip olan kokpitte sade İskandinav tasarım anlayışı ve çok yüksek malzeme kalitesi bulunuyor. Buraya geçtiğinizde sizi 2 tane büyük dijital ekran karşılıyor. Bir tanesi tam karşımdaki sürüş bilgilerini ve navigasyon bilgilerini gösteren gösterge paneli. Diğeri ise ortada yer alan büyük bir tablete benzeyen 9 inçlik oldukça duyarlı dokunmatik ekran. Volvo'nun Sensus adını verdiği bu bilgi ve eğlence sisteminde ses ve müzik sistemleri, telefon, navigasyon ve klima kumandaları yer alıyor.
İlk bakışta kullanımı zor gibi gözükse de ben bu ekranı iPad ve iPhone'lara benzetiyorum. Biraz vakit geçirdikten sonra bütün fonksiyonlara kolayca alışıyor ve rahatça kullanabiliyorsunuz. Bu ekranda biraz önce de bahsettiğim gibi araçta bulunan kör nokta uyarı sistemi, çevre görüş kamera sistemleri, şerit değiştirme önleyici sistem, aktif viraj farları, park asistanı gibi bütün özellikleri buradan kontrol edebiliyorsunuz. Burayı anlatırken bence aracın en etkili opsiyonlarından bir tanesi olan Bowers Wilkins ses sistemine değinmeden de edemeyeceğim. Aracın içini adeta bir konser salonuna çeviren bu çok tuzlu opsiyonun fiyatını merak edenler videonun bilgi bölümündeki linkten fiyatını öğrenebilirler. Bana sorarsanız bu aracı alacak bütçeyi ayırabilenler kesinlikle o opsiyonu da dahil etmeliler. Volvo XC90'ın önünde gayet yeterli miktarda eşya saklama bölümü bulunuyor. Vitesin yanında oldukça geniş bir bardaklık ve ufak bir göz. Kol dayamanın altında ise içinde CD player olmasına rağmen yine yeterli bir göz ve oldukça geniş bir torpido bulunmakta. Vites topuzunun yanında aracı çalıştırma düğmemiz bulunuyor. Bunun arkasında da yine sürüş modlarını seçebildiğimiz bir düğme bulunmakta. Bu düğme sayesinde aracın 5 farklı sürüş moduna ulaşabiliyorsunuz. Eco, Comfort, Offroad, Dynamic ve Individual olmak üzere 5 farklı sürüş moduna sahip olan XC90'da havalı süspansiyon sistemi bulunmakta. Bu opsiyon sayesinde standart hali 23.7 santim yükseklikte olan bu araç Offroad modu seçildiğinde 3 santim daha yükselerek 26.7 santime kadar ulaşabiliyor. Bu modlardan kısaca sürüşümüz esnasında bahsetmeye çalışacağım. Hadi fazlasıyla vakit kaybettik, artık sürüşe geçelim. Sonunda yola çıkabildik. Tabi aracın bu kadar teknolojik oyuncağı ve 3 sıra koltuğu olunca bunların hepsini anlatmamız ve yola çıkmamız biraz vakit alıyor. İkinci nesil XC90 tamamı 4 silindirli 2 litrelik motorlardan oluşan D5 dizel ve T8 hibrit motorlarıyla 8 ileri otomatik şanzıman ve 4 tekerden çekiş sistemiyle ülkemize satışa sunuluyor. Biz bugün D5 dizel modelini test ediyoruz. T8 hibrit modelinin özelliklerini hatırlamak isterseniz daha önce yayınladığımız Fire'ın Barcelona'daki XC90 test videosunu izleyebilirsiniz. Şu an testini yaptığımız bu yeni nesil 2 litrelik turbo dizel 4 silindirli motor 225 beygir güç ve 470 Nm tork üretiyor. Bu sayede sıfırdan 100 kilometreye hızlanmasını 7.8 saniyede tamamlayan bu motor saatte 220 kilometrelik maksimum hız değerine ulaşabiliyor. Yüksek torku sayesinde oldukça atik olan bu motor keyifli ve tatmin edici bir performans sunuyor. Fakat şanzımanın özellikle düşük hızlarda biraz tembel kaldığı ve tepkilerinize yeteri kadar hızlı cevap vermediği konusunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Daha önce de belirttiğim gibi bir tanesi kişiye özel ayarlayabildiğiniz olmakla beraber 5 tane farklı sürüş modu bulunuyor bu araçta. Eco modda sizin de tahmin edebileceğiniz gibi gaz tepkileri ağırlaşarak daha ekonomik bir sürüş yapılması sağlanıyor. Ben genellikle şehir içinde Comfort modda kullandım. Fahir bu aracı Barcelona'da test ederken sanki asfaltı ütülermişçesine ilerlediğinden bahsetmişti. Ben açıkçası pek öyle hissetmedim. Tabii bu yorumumdan aracın süspansiyon sisteminde bir kusur olduğu kesinlikle anlaşılmasın. Hem ülkemizdeki yamalı ve kalitesiz asfalt hem de bu aracın daha şık durması için üzerine takılmış olan 21 inçlik jantlar bu konuda negatif bir etki oluşturuyor. Aracın dış görünüşünden ödün verildiği ve daha ufak çaplı jantlar tercih edildiğinde daha konforlu sürüş sağlanacağından şüphem yok. Dynamic mod seçildiğinde araç alçalıyor, direksiyon keskinleşiyor ve daha duyarlı hale geliyor. Gaz pedalı ise tepkilerinize daha hızlı cevap vermeye başlıyor. Ve tabii ki aynı adında olduğu gibi daha dinamik bir sürüş yaşamaya başlıyorsunuz. XC90 özellikle bu modda büyük ve yüksek yapısına rağmen gayet iyi, tatmin edici bir yol tutuş sağlıyor. Sınıfının gerektirdiği gibi gayet iyi yalıtım sunan XC90'la hem şehir içinde hem de şehir dışında gayet konforlu yolculuklar gerçekleştirmek mümkün. Gelelim son olarak yakıt tüketimine. Ben bu aracı yaklaşık 5 gündür 300 kilometrelik bir mesafede kullandım. Yol bilgisayarına baktığımda bana 12 litrelik bir tüketim değeri sunuyor. Tabii benim vaktimin büyük çoğunluğunu trafikte geçirdiğim, hemen hemen hiç uzun yol yapmadığım
Bir de bu aracı gayet performanslı kullandığım düşünüldüğünde bu değerin hiç yüksek olmadığını söyleyebilirim. Daha açık yollara çıktığınızda, daha yavaş ve dikkatli kullandığınızda 9 litrelere kadar düşürebildiğimi gördüm. Bu değer fabrika verilerinin çok üstünde olsa da bence bu boyuttaki bir araç için çok fazla değiller ve bunu alacak insanlar da bunu kabul edeceklerdir zaten. Range Rover Sport, Porsche Cayenne ve BMW X5 gibi çok güçlü rakiplerinin olduğu bu segmentte Volvo'nun yeni nesil XC90'la ikinci şansını çok iyi değerlendirdiğini düşünüyorum. Tabii ki bu güçlü rakipler arasında işi kolay değil. Fakat sunduğu geniş opsiyonlar, başarılı İskandinav tasarımı ve 7 kişiye konforlu, rahat ve çok lüks bir yaşam alanı sunmasıyla rakipleri karşısında eli biraz daha güçlenecektir. Siz de eğer 7 kişilik lüks bir SUV almak istiyorsanız bu opsiyonu mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ederim. Volvo XC90 ve testini yayınlamasını istediğimiz diğer otomobillerle ilgili görüşlerinizi videonun altına yorum olarak bırakmayı unutmayın. Tabii bir de yeni mobil aplikasyonumuzu telefonunuza ve tabletlerinize indirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.